poppin'? It's like, man, what's poppin'? See, eh, Shopofo, I love you. I too love you. Chief Dami, calm down now. See, eh, everybody loves Shopofo. Na me love you pass o. You okay? You ain't go leave me go do 150 hours cookathon. Ah. Yes na, you love food pass me now. See, eh, Shopofo, the love wey I get for you, eh, e big pass my bum bum. You are bad guy. What e get me? You don't know my weak point. Bra Shopofo, I don go buy the garri come. Oh yeah, na go put water. Make sure say you leave am for 1 hour so e go swell o. Okay, brother. Shopofo, baby, I need 500K. Nebo. I wan buy Brazilian hair. Chief Dami, you no know the name wey dem dey call me? Shopofo Obi Akubana. Wetin you mean? E mean say I get money die. What? I knew it. Just dey play. My baby is so rich. See, eh, when me I get money reach, eh, na Bill Gates, na him dey open my house gate. Jesus. Really? Oya now, baby, give me your card. Which card? Your ATM card. Omo, the only card wey me I get na SIM card o. So, baby, where do you keep all your money? Here now. Where? Across the ocean. What did you say? See, eh, e no far o. We go just swim for 150 hours swim-a-thon and we go reach there. Oya now. Chief Dami, calm down now. You no want the 500K again. Oga, eat your money. I no want. You are bad guy. Really? Me wey dey wait for 1 hour, make my garri rise, you dey give me 500K. Why I wan see am? You are bad guy. Are a very bad boy.